Élu de Dieu, as-tu déjà sombré dans le silence de tes pensées les plus intimes, te demandant pourquoi, après tant d'années, le Créateur t'a conservé dans cette solitude affective, pourquoi chaque lien amoureux s'effiloche, s'effondre ou refuse même de naître, malgré tes prières ardentes et tes efforts sincères? Ce n'est point un caprice du destin, ni un refus cinglant, c'est le rythme divin, une horlogerie céleste, où chaque tic-tac sert ton essence et ton appel. Tu n'es pas tombé sur ces mots par hasard, ils t'atteignent en cet instant précis, comme une confirmation que ton âme réclamait en secret. Être mis à part peut ressembler à un exil, mais c'est en vérité une garde sacrée. Dieu te préserve pour un trésor rare, une force inouïe. Aujourd'hui, je vais t'ouvrir les yeux sur le sens profond de cette saison de célibat, qui s'inscrit pleinement dans ta mission divine. À la fin de ces lignes, ton existence, ton attente, et même ces amours passés, se pariront d'une lumière nouvelle, révélant leur harmonie céleste. Avant de plonger au cœur de cette révélation, si tu sens au fond de toi que ces paroles te sont destinées, grave 777 dans l'espace de ton esprit ou partage-le avec le monde. Abonne-toi à cette source de lumière, active l'alerte pour ne rien manquer et transmets ce message à un autre élu de Dieu afin qu'il reçoive à son tour ce que les cieux lui réservent. Élu de Dieu, la première vérité à accueillir en ton cœur est celle-ci. Ton célibat n'est pas une imperfection à corriger, mais une vocation à chérir. Le monde, aveuglé par ses illusions, voit dans la solitude un simple interlude, une halte fugace avant l'union. Mais pour toi, cette phase n'est point une antichambre, c'est un sanctuaire d'apprentissage. Dès les premiers souffles de ta vie, Dieu a gravé sa marque sur ton âme. Tu as toujours été à part, et cette évidence vibrait en toi comme un appel lointain, t'arrachant à la médiocrité ambiante. Ton chemin ne pouvait épouser celui des foules. Là où d'autres s'établissent sans heurts, dans des liens éphémères, le divin t'en a préservé, veillant sur ton cœur, ton temps, ton zèle pour un dessein qui dépasse encore ta vue. Les unions ne se limitent pas à une douce compagnie, ce sont des alliances spirituelles, des entrelacs de destin, des fusions de vocation. Pour un élu de Dieu comme toi, le Très-Haut ne saurait tolérer un attelage mal assorti. Un compagnon bien intentionné, mais désaccordé à ton appel, pourrait dévier ta trajectoire éternelle. C'est pour cela que des portes que tu croyais ouvertes se sont refermées dans un souffle, que des présences que tu imaginais éternelles se sont évanouies, non par ton indignité, mais parce que tu es distingué et que Dieu refuse toute ombre sur ta charge. Réfléchis. Combien de fois une étincelle elle jaillit pour s'éteindre aussitôt? Combien de fois as-tu cru tenir l'élu pour voir le fil se rompre avant même de s'enraciner? Ce n'est point le hasard, c'est l'intervention divine. Dieu permet à ton cœur de goûter l'attrait. Mais si cette âme ne peut t'accompagner vers les sommets de ton mandat, il l'écarte, parfois avec une abrupte qui protège. Dans ce célibat, Dieu affine ton discernement, cette lumière intérieure qui transperce le voile des apparences pour saisir l'essence spirituelle d'une rencontre. Les élus de Dieu requièrent une vue aiguisée, car leur moitié ne sera pas un simple compagnon, ce sera un collaborateur au royaume. Le Très-Haut sait que sans cette maturité, tu risquerais de t'attacher à un mirage, séduisant en surface mais funeste pour ton esprit. C'est aussi pourquoi des vagues de retrait t'ont submergé. Tu t'éloignes des cercles mondains, l'idée de l'amour te laisse insatisfait, et un saint malaise t'empêche de te conformer par peur de la solitude. En ces instants, Dieu balaye le tumulte pour que sa voix résonne claire en toi. Moins tu es égaré par des liens inadaptés, plus tu t'épanouis dans la plénitude de ta mission. Et sois-en conscient, élu de Dieu, ta charge est auguste. Le Créateur ne te modèle pas seulement pour un conjoint, il te forge pour rayonner l'influence, proclamer la vérité, insuffler la guérison, transformer les ambiances par ta seule présence. Telle puissance naît dans le creuset de la solitude, où la purification opère en silence. Tandis que d'autres comblent leurs jours de présences incessantes, toi, tu es instruit dans le recueillement. Dieu t'enseigne la valeur infinie de ton être solitaire. Tant d'élus de Dieu tombent dans l'illusion que leur mérite croît avec un partenaire. Or, ta dignité fut scellée avant ton premier cri. Le célibat te révèle aux yeux divins, entier, accompli, comblé en lui. Quand cette vérité s'ancre, tu cesses d'attirer par vide et commences à rayonner par plénitude. Observe ton parcours. Chaque union brisée, chaque seuil clos, chaque adieu t'a rapproché du divin, dépouillant les voiles pour que son murmure te parvienne limpide. Ce n'est point échec,
mais ordonnance céleste. Dieu édifie en toi une force qui défie l'absence humaine, un pilier inébranlable. Dans cette ère, sois attentif à l'équipement que le Très-Haut t'octroie. Une attirance nouvelle pour les pratiques spirituelles, une plongée plus profonde dans la parole, la découverte de talents enfouis, un sens accru de ta vocation. C'est ta genèse. La beurre d'aujourd'hui ne s'évapore point. Quand l'heure sonnera et que Dieu t'enverra ton allié au royaume, tu l'accueilleras en être entier, ancré dans le sens non mendiant d'approbation. Souviens-t'en, élu de Dieu, ton appel est trop vaste pour l'impatience. Si tu te sens en retard parce que le célibat perdure, sache-le, tu n'es point en défaut, tu es à l'heure divine, impeccable. Ce que tu désires afflue non en avance ni en retard, mais pile quand toi et ton vis-à-vis seraient prêts à cheminer en unité sans faille. Jusque-là, ne méprise point cette saison solitaire, honore-la comme un temps sanctifié. C'est ici que Dieu modèle ton cœur, aiguise ton esprit, te prépare à porter le fardeau de ton destin. Tu n'es point négligé, tu es distingué, et le même Dieu qui t'y a conduit t'en extraira quand l'œuvre sera achevée. C'est pourquoi, élu de Dieu, accueille ta vocation dans le célibat. Ce n'est ni sanction ni sursis, c'est garde et tactique céleste. Quand tu saisis cela, tu cesses d'interroger le plan divin pour y marcher en assurance et en sérénité. Élu de Dieu, l'une des racines les plus profondes de ton célibat prolongé réside en ceci. Ton esprit porte un poids que nul ne saurait tous porter et que tous ne méritent point d'effleurer. Tu n'es point simple chair, tu es un calice spirituel, porteur de lumière, de sagesse, d'autorité. Un lien erroné peut épuiser cette flamme plus vite que tu ne l'imagines, et l'adversaire le sait. Ainsi, Dieu dresse autour de toi un bouclier, souvent drapé de solitude. Les unions transcendent les liens du cœur. Ce sont des échanges d'essence. Chaque mot, chaque geste, chaque instant partagé est un flux spirituel. Pour un élu de Dieu dont la seule aura transmu les lieux, cet échange est sacré, à veiller jalousement. Imagine un vase fêlé. Quoi que Dieu y verse, un compagnon qui draine ton flux te laisse assoiffé. Voilà pourquoi tant de tes amours se sont clos, sans crier gare, sans motif clair. Tu as pu t'en vouloir ou blâmer l'autre, mais souvent ni l'un ni l'autre. Dieu aperçut l'invisible, un fardeau occulte que cette âme traînait, une intention impure qu'elle ignorait peu, être elle-même. Il l'a écartée, car sa proximité eût compromis ta charge. Les élus de Dieu attirent pour 1000 motifs, certains par ton éclat, discernant en toi le divin, d'autres par ton baume, sans nommer leur soif. Et puis viennent les envoyés des ombres, masqués en romance, amitié ou soutien, venus distraire, décourager, vider. Sans garde spirituelle, le péril guette tardif. C'est pourquoi Dieu te voile à certains regards, pourquoi bien des rencontres avortent avant le premier mot. Une vérité souvent occultée. L'intimité tisse des nœuds d'âme, non de simples souvenirs, mais des chaînes spirituelles liant ton esprit à un autre. Un tel lien avec l'ineptie obscurcit ta vue, fausse ton ouïe divine, te retient en cycle suranné. Dieu refuse que son vase élu s'en mêle en tel lien, affaiblissant ton mandat. Repense à tes jours. Souviens-toi de ces présences qui ternissaient ton feu intérieur, estompaient tes songes, alourdissaient tes prières, voilaient ta clarté. Point de hasard, c'est un rapt d'énergie. L'ennemi, impuissant à te briser net, aspire ton souffle jusqu'à l'épuisement de ton appel. Dieu le sait, et il l'empêche. Certains d'entre vous ont perçu une barrière surnaturelle en amour. Tout semble idyllique en surface, mais rien n'avance. C'est que des anges veillent aux portes de ton destin. Nul n'entre sans sauf-conduit. Ces refus qui t'ont fait pleurer étaient des libérations spirituelles. Sache que cette vigilance n'est point commune, c'est un privilège, quoique pesant parfois. D'autres choisissent librement en amour, quitte à en souffrir. Mais toi, élu de Dieu, le Très-Haut revendique son droit d'intervenir quand l'union déraille ton sens. Moins d'options certes, mais qualité sublime pour celles qui te sont dues. Ton énergie est un trésor, alimentant ton labeur terrestre. Chaque bonté, chaque parole, chaque oraison en puise. Accorde-la à tort, et tu chancelles quand le devoir appelle. C'est pourquoi Dieu ne te presse point en lien. Il t'enseigne à veiller ton esprit, à trier qui en mérite l'accès. Tu as sans doute noté ta finesse aux négativités, commérage, jalousie, intention masquée, même en amitié. C'est ton radar spirituel en éveil, vital pour choisir un conjoint de vie.
Il ne s'agit point d'esquiver la peine, mais de sauvegarder l'onction que tu portes. Celle-ci coule libre en pureté, focalisation, paix. Un lien faux les étouffe tous, élus de Dieu. Si des amours éphémères se répètent, ne les vois point comme refus. C'est une muraille divine. Dieu dresse un rempart spirituel autour de toi, car ton trésor est trop précieux pour souillure. Des charges exigent une acuité perpétuelle, un drain la brouille. Parfois, sa garde te rend invisible à certains. Tu t'étonnes de ne point être sollicité comme d'autres, de passer inaperçu. Or, tu n'es point négligé, tu es voilé. Voilé à qui malmènerait ton cœur, t'entraînerait en drame cyclique, consumerait ta flamme sans retour. En cette saison, au lieu de maudire ton célibat, célèbre-le comme bouclier. Rends grâce pour les unions avortées, les adieux brutaux, les portes closes. Chaque non fut sauvetage, chaque pas encore, une couche d'armure sur ton âme. Tu n'as point vu le péril, mais les cieux, oui. Si cela vibre en toi, si tu discernes à présent les motifs divins qui t'ont préservé de blessures spirituelles et affectives, grave 444 en écho. C'est ta confirmation. Ta solitude n'est point châtiment. C'est la voie du Très-Haut pour conserver ta lumière intacte. Quand il te libérera vers ton allié au royaume, tu seras entier, robuste, rayonnant. Dieu te garde, car il connaît le prix de ton appel. On ne verse point d'un vase vide, ton énergie doit perdurer, ton esprit être abrité, ton cœur immaculé. Voilà, élu de Dieu, pourquoi ton célibat s'étire, non par indignité, mais par inestimable valeur. Élu de Dieu, la résolution divine de te garder solitaire en cette ère ne vise point seulement à te soustraire au péril, elle te sculpte en vase digne de sa charge. Tout appel pèse d'un fardeau, et avant de le porter, ton esprit et ton tempérament doivent être polis. Nombre luttent ici, car l'affinage évoque isolement, étirement, parfois fracture. Mais aux mains de Dieu, la brisure n'est point ruine, c'est reconstruction, plus forte, plus pure, plus sage. Le célibat t'offre un avantage souverain, sans le murmure constant d'un conjoint. Ses besoins, avis, flux, tu entends Dieu limpide. En ce recueillement, il dépouille ce qui ne survivrait point à ton ascension. Orgueil, impatience, doute tapis, plaies occultes. Une union distrairait de ces ombres. La solitude t'oblige à les affronter. C'est la saison du désert, arène spirituelle. Pense à David veillant ses brebis avant le trône, à Moïse errant avant de guider Israël, à Jésus-Christ jeûnant 40 jours avant sa mission publique. Leur retrait des foules ne fut point vain, il fut essentiel. Dieu hippolyte leur caractère, aiguise leur vue, fortifie leur résolution. Il opère pareil en toi. L'affinage révèle aussi les joyaux enfouis de ton esprit. Tant de dons émergent quand tu t'appuies pleinement sur lui. Sans épaule affective, tu t'ancres en sa force. Sans vider ton cœur en lien, tu le verses en croissance spirituelle. Appel créatif, mission personnelle. Les élus de Dieu y apprennent à guider, créer, servir, édifier sans quête d'approbation extérieure. Dieu t'enseigne aussi la maturité émotionnelle. Les unions royales requièrent maîtrise de soi, équilibre intérieur, forgé au creuset des épreuves. En célibat, tu domptes tes réactions, tes passions, la patience. Sans cela, même le juste lien s'effondrerait sous l'immaturité. La patience, fruit souvent négligé de l'affinage, t'apprend à confier au timing divin plutôt qu'à presser tes horloges. Il te montre que sursis n'est point refus. En te gardant solitaire, il brise la voie mondaine qui te souffle, complétude en couple. Il bâtit un socle si ferme que nul lien ou absence n'ébranle ton identité. Une purge opère aussi. Dieu et monde désir malsain, schéma, mécanisme de survie hérité de tes amours d'hier. Il pense les ecchymoses de chagrin passé, trahison, déception. Sans cette cure, tu charrierais ces ombres en nouveaux rivages, perpétuant les tourments. Mais par l'affinage, Dieu assure que tu aborderas ton allié au royaume depuis la plénitude, non le besoin ou la brisure. Et tes exigences s'élèvent en cette ère, non par vanité, mais en harmonie avec ta valeur et ton appel. Quand tu sais qui tu es, ce que tu portes, tu refuses le moindre de ce que Dieu ordonne. Tu ne tolères plus déshonneur, tiédeur spirituelle, amour tiède. Tu discernes l'intérêt fugace de l'assignation éternelle. L'affinage modèle aussi ton humilité. Dieu ôte ce qui corromprait ses dons, pouvoir, influence, amour. En te gardant solitaire,
Il veille à ce que, conjoint, rayonnement ou tribune accordée, tu restes ancré en son esprit, non en ego ou émotion. Tu sens peu être la tension entre soif de lien et conscience du labeur en cours. C'est le feu de l'affinage. Le brasier dérange, il consume l'indigne, exige l'abandon. Mais il produit l'or, pur, robuste, inébranlable. Tel est ce que Dieu fait de toi, élu de Dieu. Je sais le poids quand tu vois d'autres s'unir, fonder foyer, tandis que ton célibat perdure. Mais leur forge n'est point la tienne. Ton appel diffère, ton mûrissement plus profond. Plus la charge est grande, plus l'affinage s'approfondit. Dieu ne saurait te lancer prématuré. Trop d'investissement en toi pour risquer l'effondrement. Un jour, tu loueras Dieu pour ce temps. Tu verras ta sagesse accrue, ta foi robuste, ta vision limpide, fruit de la solitude. Tu comprendras que le toi d'alors n'eût supporté les grâces imminentes. Accueille donc ce polissage. Laisse Dieu œuvrer pleinement. Plonge dans ses leçons. Approfondis ton lien à lui. Maîtrise tes dons. Deviens celui qui attire et nourrit une union divine. Ton célibat n'est point halte en ton récit. C'est le chapitre où Dieu te rend invincible en sens, inébranlable en foi, indomptable en esprit. Quand il jugera prêt, ton tempérament si affiné, ton esprit si fort feront fructifier ses dons sans perte. Telle est la splendeur de cette saison d'affinage. Non pour te blesser, mais pour te parer à tout ce que tu as imploré, et plus encore. Élu de Dieu, une autre clé de ton célibat est tirée et que tu es mandaté pour rompre les cycles générationnels en ta lignée. Tu ne vis point ton histoire seule. Tu réécris un legs séculaire, peut être millénaire. Les schémas familiaux en amour, mariage brisé, infidélité, union toxique, parentalité isolée, instabilité pécuniaire, abus normalisés, ne sont point fortuits. Certains sont des boucles spirituelles, répétées faute de force, de savoir ou d'onction pour les trancher. Mais toi, tu les possèdes. Tu as vu ces chaînes, foyer fracturé, trahison, partenariat vénéneux, solitude parentale sans appui, finances chancelantes en couple, tourments émotionnels banalisés. Ces motifs ont une racine occulte, ignorée. Ils se transmettent comme un héritage spectral. L'adversaire sait que, vivace, il mine les fondations futures. Mais Dieu t'a choisi comme briseuse de malédictions. C'est pourquoi tu ne saurais te hâter en n'importe quel lien. Dieu use de ce célibat pour t'ouvrir les yeux sur l'invisible. Tu apprends à nommer la dysfonction pour la tarir à la source. Tu refuses tolérance familiale, non par caprice, mais par l'esprit en toi, qui vomit la répétition. Cette saison solitaire t'offre clarté et espace pour guérir. Plaie non tienne, douleur née avant toi, offense subie par l'air familial. Ce labeur exige focalisation. Il ne tolère ni hâte ni demi-mesure. Dieu ferme tout accès au vieux cercle avant d'ouvrir au neuf. Certains se sont étonnés de nul lien profond avec des âmes attirantes en apparence. Vérité, Dieu y discerna germe des cycles mêmes qu'il te somme de rompre. Même voilés d'abord, ces attaches t'eussent replongé en motifs délétères. C'est prévention divine. Rompre un cycle ancestral n'est point qu'en trouver le juste, c'est devenir le juste. Ainsi, uni à ton conjoint au royaume, ton amour inaugurera une ère nouvelle. Tes enfants grandiront sans voir le chaos comme norme. Ta famille s'ancrera en paix, honneur, alliance d'amour. Tel est le mandat que Dieu garde. Ce processus t'oblige à défaire les modèles malsains hérités. Tolérance à l'injure au nom du sacrifice, manipulation masquée en passion, résignation par crainte de vide. Ces illusions cèdent à la vérité divine, mieux en saison où il capte ton attention pleine. Élu de Dieu, ce labeur pèse solitaire. Tu doutes peu être de son prix, mais retiens, tu portes la liberté des venants. Ton obéissance forge leurs legs. L'amour saint que tu modèles deviendra étendard pour enfants et petits-enfants. Tes bornes les préserveront d'abus, déshonneur, compromis spirituels. C'est aussi pourquoi tes batailles amoureuses furent si vives. L'ombre est ton succès, car une fois brisée, la chaîne l'est à jamais. Mais la garde divine surpasse tout complot. Chaque sursis, refus, rupture dévastatrice œuvrait ta délivrance. Tu n'es point en retard, tu précèdes, stoppant ce qui entravait ta lignée des âges. Quand l'heure viendra, ton histoire d'amour ne bénira point que toi. Ce sera témoignage que Dieu rachète et restaure les brisures séculaires. En cette saison, laisse Dieu œuvrer. Étudie sa parole, pense, brise chaque mensonge sur l'amour. Refuse tout relent du vieux cercle. Confie que, en ton temps,
tu entreras en union non porteur de douleur ancestrale, mais vase de bénédiction générationnelle. Élu de Dieu, Dieu t'a gardé solitaire si longtemps, car le socle qu'il bâtit par toi perdurera, assez ferme pour que toi et les tiens y tissent des vies, de génération en génération. Élu de Dieu, l'un des plus grands malentendus sur ton existence est cette apparente prédilection pour la solitude. On y voit isolement par défaut de choix ou exigence excessive. Mais la vérité plonge plus profond. Dieu t'a assigné des tâches que seule la retraite peut enfanter. Ton célibat n'est point lacune en ton récit. C'est l'écrin précis pour l'œuvre qu'il te confie en cet instant. Certains appels sont si délicats, si saints, qu'ils ne supportent le vacarme des présences constantes. Ils exigent calme, concentration, absence de voix superflue. Dieu sait qu'en union ton zèle se divise. Pour ce chapitre, il doit converger pleinement sur lui. Ce n'est point privation, mais focalisation. Pense aux grands tournants historiques nés en solitude. Prophète visionnaire au désert, chef ourdissant en cachette, scribe, penseur, inventeur touchant des abysses créatifs et révélateur en tête-à-tête avec Dieu. Tu vis par ailleurs, tu ignores peu, être l'ampleur de tes charges, certaines ne se dévoilent pas à pas, d'autres te sont connues, ministère à fonder, message à diffuser, œuvre créative à parachever, entreprise ou mission d'impact royal. Un partenaire actuel, surtout désaligné, t'écarterait involontairement du terme. Les mandats divins sont temporels, non idées vaines, mais ordre à remplir en fenêtres précises. Manque-la par distraction ou épuisement, et l'onde de choc touchera non que toi, mais les âmes destinées à ton labeur. C'est pourquoi il protège si farouchement cette saison. La retraite t'apprend aussi à ouïr Dieu sans écho. Entouré, voix, avis, craintes aliènent son murmure. En muet, tu distingues son timbre personnel. Cette sensibilité sera cruciale au prochain chapitre, surtout en duo pour décisions conjointes. Certains portent des préparations intenses, jeûne, prière, études, obéissance inédite. Ces ascèses peinent en zèle partagé entre appel divin et lien. Pour l'heure, Dieu veut ton esprit laser sur l'œuvre. Tes tâches actuelles requièrent aussi souplesse, mobilité que l'union compliquerait, départ soudain, voyage pour sa gloire, heures longues à bâtir du neuf. Ces élans déconcertent les autres, mais sont pivots de ton destin. En solitaire, tu avances prompte sans explication ni compromis. Dieu ne te refuse point compagnie éternelle. Il en ordonne l'ordre. Certaines missions s'achèvent avant l'alliance avec ton allié au royaume, pour que, unis, vous entriez libres en saison suivante, sans fardeau pendant. Ta retraite aiguise aussi ta confiance en lui, sans béquille affective, pécuniaire, mentale. Tu t'ancres en son pourvoyance, consolation, guidage. Cette autonomie spirituelle te rendra ferme aux épreuves futures en couple. Tu ne t'appuieras point en mule, mais en égal robuste. Pour certains, cette solitude profite aussi à ton futur vis-à-vis. Dieu l'affine pareil, le préparant à ses propres charges. Unis trop tôt, vos appels distincts eussent déchiré l'union inachevée. Ce temps disjoint vous permet d'achever vos quêtes personnelles avant les communes. Je sais, cette vérité pèse quand ton cœur aspire au duo, mais voilà comme alliance sacrée avec Dieu, où il te confie tâches éternelles. Tu es en saison d'œuvre divine. Les liens viendront quand la retraite pleine sera close. Tu verras que projets, messages, créations, ministères nés ici ne durent que grâce à l'espace de penser, prier, agir sans voile. Tu loueras Dieu pour la netteté, la garde, les nuits muettes qui semblaient vides mais fertilisèrent ton destin. Élu de Dieu, honore cette ère. Ne la combat point, ne la gaspille point en regret. Ta solitude n'est point vide, c'est mandat saint en soi. Quand l'œuvre s'achèvera, tu aborderas le chapitre suivant fidèle à la charge remise. Alors tu seras prêt pour l'union ourdie, non sur distraction ou renoncement, mais deux accomplis s'unissant pour appel supérieur. Élu de Dieu, ancre cette vérité en ton cœur. Le tempo de Dieu n'est point le tien, mais parfait. Si ton célibat s'étire, ce n'est point oubli, mais préparation mutuelle pour toi et ton futur allié, vers un au-delà de l'union seule. Les alliances royales ne s'esquissent point en hâte. Elles se cisèlent avec précision, alignées non qu'en tendresse, mais en sens, en plénitude du timing divin. L'impatience guette quand ton cœur palpite prêt, ton esprit aspire au partage. Tu vois d'autres s'unir, fonder lignée, tandis que ton attente semble infinie. Mais élu de Dieu, Dieu n'est point en retard. Il synchronise vos vies pour que, croisés,
tout s'emboîte. Ton vis-à-vis n'est point aléa, cette âme dont le destin s'épouse au tien comme fleuves en un. Tel accord requiert maturité spirituelle, guérison émotionnelle, équipement plein pour charge commune. Entrée prématurée, le poids deviendrait fardeau non grâce. C'est pourquoi son sursis est miséricorde. Tant d'âmes croisent le juste au mauvais instant, sans forge. L'union chancelle. Ce qui eût été partenariat royal vire au chagrin. Dieu t'en préserve. Il assure que votre rencontre ne soit point étincelle fugace, mais feu durable traversant épreuves et saisons. Cette préparation est double. Tandis qu'il modèle ton cœur, fortifie ton esprit, polit ton tempérament, il opère pareil chez ton allié. Peu être affronté, ils le sont qui lui permettront de t'aimer comme nul autre. Peu être heurté, il en son désert, muant plaies anciennes, cultivant patience, alignant sa vie au dessein divin. À l'heure juste, la rencontre coulera en paix, certitude surpassant tout lien passé. Nul besoin de signes implorés. Timing et harmonie se confirmeront d'eux-mêmes. Paroles fluides, esprit en résonance, vocation entrelacée. Telle est la grâce du timing divin. Elle abolit l'effort. Sache-le, tu n'attends point une personne, mais une saison. Les saisons sont ordonnées. Presse-les, elles n'avancent point. Comme fruit mûrissant en son temps, l'alliance royale attend sa saveur. Protection aussi en ce tempo. En attendant, il te voile aux contrefaçons, âme semblable à la réponse, mais envoyée distraire ou dérailler. Reste donc près de lui en cette ère en lien non ordonné, et tu risques détours affectifs retardant la rencontre voulue. En célibat, implore Dieu de parer ton cœur à l'amour qu'il destine. Prie pour ton futur allié, non que sa garde, mais sa croissance spirituelle, son obéissance au plan. Telle prière n'est point vaine, elle tisse lien spirituel avant le regard. Quand le timing divin afflue, tout passé y converge. Tu verras pourquoi tels liens échouèrent, pourquoi âmes s'effacèrent, pourquoi silence divin en solitude. Chaque oraison sans écho prend sens, chaque larme, motif. Dieu ne t'a point fait attendre pour punir, mais pour parfaire la grâce. Certains sont plus proches que tu ne crois. Signe de mue, clarté soudaine sur ton sens, paix accrue en célibat, porte s'ouvrant en accord avec ton appel, songes ou visions confirmant l'horizon. Quand ils surgissent, ne presse point, veille. Dieu sème indice avant pleine lumière, et la splendeur, élue de Dieu. Quand l'âme juste viendra en son temps, tu n'auras point à t'effacer pour la retenir. Nul compromis de valeur, d'appel, de rayonnement. Elle te verra, t'honorera, cheminera en égal au royaume. Votre amour transcendra le duo, témoignage glorifiant Dieu. Tiens ferme, bâtis, grandis, marche en ton sens. Dieu ne te prépare point que pour elle. Il te taille à un amour inédit, patient, constant, sensé, abrité des cieux. Élu de Dieu, en cet instant tu n'interrogeras point. Est-ce lui? Tout en toi, cœur, chair, esprit, saura. Et tu rendras grâce pour chaque jour d'attente, car digne de prix. Ton allié n'est point simple partage de vie, c'est partage de destin. Et cela, cher élu de Dieu, vaut toute patience. Élu de Dieu, si le Très-Haut t'a confié cette ère de célibat, traite-la comme mandat sacré qu'elle est. Trop d'âmes gaspillent leurs jours solitaires en frustration, regrettant sans cesse au lieu d'y infuser le sens divin. Mais toi, distingué, tu la gères autrement. Ce n'est point temps mort, c'est ère de préparation. Ton intendance y détermine la qualité de l'ère suivante, y compris l'allié qu'il t'enverra. Première façon de veiller, approfondir ton lien à Dieu. Sans voile romantique, cœur et esprit s'ouvrent à sa voix claire. Parfait pour fortifier prière, étude de la parole, présence prolongée. Tu apprends qu'il est ta source de joie, réconfort, direction. Ainsi, ton futur conjoint complétera, non comblera. C'est aussi temps de sonder et maîtriser ton sens. Ton allié s'alignera à ton appel, connais-le. Quel don! Que porte Dieu en ton cœur à bâtir, créer, guider? Au lieu de chasser l'unique, deviens l'unique appelé. Investis talent, poursuis formation, lance entreprise, ministère, livre rêvé. Plus tu marches en sens maintenant, plus tu seras prêt à unir missions concordantes. Veiller implique aussi penser le passé. Trop entrent en œuvre portant plaies anciennes, perpétuant cercle. Laisse Dieu traiter chagrin, trahison, déception. Pardonne offenseur, libère amertume, épure schémas et croyances malsaines sur l'amour. Guérison d'aujourd'hui, garde demain. Garde ta pureté, corps, cœur, esprit,
et pilier. Non que fuir intimité hors alliance, mais préserver de liens et influences t'éloignant de lui. Veille contenu, cercles intimes, contexte. Pureté n'est point geôle. C'est sauvegarde pour l'élu divin. Intendance pécuniaire compte. Stabilité et discipline actuelle forge socle ferme pour foyer futur. Gère sage, émonde dette, cultive habitudes saines. Ton union en profitera, te préparant à provision sans assaut financier. Bâtis liens sains non romantiques. Entoure-toi de croyants affines, aiguisant foi, encourageant croissance. Communauté soutien, non remplace conjoint. Elle assure responsabilité et élan. Embrasse maîtrise de soi, discipline habitude, mode de vie sain, soin au corps, nourriture à l'esprit. Dieu somme bonne intendance du temple octroyé. Santé physique, bien, être mental, équilibre émotionnel. Soigne-toi maintenant et tu aborderas fort, assuré, prêt à offrir le meilleur. Pratique service gratuit, donne aux démunis, guide plus jeunes en foi. Service enseigne humilité, patience, compassion, vertu d'un grand conjoint. Et surtout, cultive contentement. Non renoncement au désir d'union, mais joie et plénitude en Dieu, quel que soit statut. Contente en lui, tu n'accroches plus par vide. Tu entres en alliance par abondance. Cela change tout. Élu de Dieu, ton célibat n'est point pause, c'est dépôt divin. Chaque jour bien veillé stocke grâce future. Tu deviens celui qui attire et fleurit en union divine. Ne languis point passif. Agis, intente, prie, verse en vie spirituelle. Sens, santé, finances, guérison, joie. Plus tu verses en toi, plus tu offriras en mariage futur. Quand Dieu amènera l'allié paré, tu l'accueilleras non en quête d'identité, pansement ou assise, mais en enfant de Dieu entier, confiant, sensé, prêt à retard royal. Alors, tu rendras grâce pour chaque jour d'intendance, voyant comment il t'apparaît à l'horizon. Élu de Dieu, tu as cheminé avec moi en ce message. À présent, la clarté rayonne. Ton célibat n'a jamais été refus ou sursis. C'était stratégie divine. Chaque porte close, union finie, saison muette fut façon divine. Te bâtir, te garder, te positionner pour au-delà imaginable. Ce n'est point que romance, c'est destin. Dieu ourdit un récit où chaque chapitre, même tissé de solitude et d'interrogation, sert sens. Il affine ton esprit, préserve ton flux, pense blessures ancestrales, te prépare à charge requérant zèle total. Il te modèle non pour entrer en lien, mais pour le nourrir, le sanctifier, en faire vaisseau de gloire. Sens le poids de cette vérité. Tu n'es point en retard. Tu es pile où Dieu te place. L'adversaire te souffle manque, vie fugitive, mais tu précèdes, laissant le maître bâtisseur fondre ton socle avant ta demeure. Tant se hâte ton amour sans assise, payant cher. Toi, tu obéis, et ton union défiera les temps. Un glissement prophétique approche. Pour certains, ce message confirme fin d'attente. Alignement divin, porte fluide, préparation intérieure surgiront. Tu sauras par paix, non urgence. Pour d'autres, Dieu signale œuvre inachevée avant l'allié. Embrasse-le, non craint. Plus il œuvre, plus complète sa grâce. En temps clair, ton allié n'est point simple amour, c'est marche en sens. Il saisira ton appel, honorera borne, chérira ton esprit, veillera ta flamme sans crainte. Ensemble, témoignage vivant de soumission en duo à Dieu. Jusque-là, je t'exhorte, ne gaspille point célibat. Veille-le intente, garde cœur, grandis don, approfondis marche divine, bâtis vie appelée. Ton partenaire te trouvera en sens accompli, non attendant son déclic. Telle union bénit Dieu. Élu de Dieu, ta patience n'est point vaine. Chaque obéissance sur compromis, confiance sur hâte sème en avenir. Moisson vaudra larmes, nuit muette, question sans écho. Promesse divine et sûre, timing impeccable. Ainsi mon appel, tiens ferme, refuse moindre de la promesse. Rivages yeux à lui, non calendrier, comparaison, pression. Ton récit est unique, se dépliant en gloire divine et joie cardiaque. Si ce message confirme, proclame-le. Grave. 777 en acte prophétique d'accord au plan de vie. Que cieux et terre voient ta confiance en sa main. Et sache, je prie avec toi pour accomplissement de toute promesse sur ta vie et lien. En clôture, voici bénédiction. Que le Seigneur garde ton cœur, aiguise discernement, inonde ton esprit de paix. Qu'il te fortifie en assurance cette saison, sachant élu,
aimé, abrité. Que ton attente soit sensée, ta solitude riche de révélations, ton cœur prêt à leur nommer. Et quand elle viendra, que ton union rayonne tant qu'elle attire à lui. Élu de Dieu, voici ton temps. Prépare, grandis, confie, espère. Ton récit ne pose point. Il se dévide comme il doit. Dieu te tient, il ne faillit point. Si ces mots ont touché ton cœur, abonne-toi à Paradoxe des élus. Active l'alerte pour ne rater nul souffle divin et partage avec un autre élu de Dieu. Tu ignores quelle vie changera par ton geste. Avance hardi. Ton attente n'est point vaine. C'est forge pour grandeur. Et quand l'instant viendra, chaque seconde de cette ère aura valu prix.